ég heiti Páll Haukur og myndlistamaður og verið velkomin hérna í stúdíó mitt sem ég með upp í Mosfellsbæ í augnablikinu. Ég búin að vera starfandi myndlistamaður núna í aðeins meira en áratug og byrjaði í myndlist svona kannski svolítið seint. Ég hafði þess að fæddur á alveginu í Mosó og bara vissi eiginlega ekki að það væri til eitthvað sem heiti myndlist þegar ég var yngri og bara einhvern veginn, já, bara myndmennti einhvern veginn að aldrei ná til mín og mér fannst bara einhvern veginn, ég bara hugsaði aldrei nokkuð tíma úti að ég raun og veru hélt þetta væri bara eitthvað, þú veist, einhverju kallar að mála, þú veist, landslag til að skreita stofunar í fólki þannig að ég held ég að vera orðin svona 20 og kannski eins, tveggja eða þriggja þegar ég bara fattaði nútíma myndlist og ég var hérna að vinna í rúmfattalæðinum og það var einhver stelpa sem ég var að vinna með sem hérna var sem sagt í myndlistaskóla var að skreita einhvern stein með einhverjum límmiðum eða eitthvað, ég man ekki alveg nákvæmlega hvernig það var og ég var eitthvað að spjalla við hana og hún sem sagt hérna var að segja mér að hún væri að eyða tíma sínum í þetta og mér fannst það var svo forvitnilegt og hún sagði að hún væri myndlistamaður og mér fannst þetta einhvern veginn alveg mega sens að vera bara í einhverjum skrýtnum í hlutunum þannig að ég eiginlega bara fór í framhaldinu og bara sagði upp vinnunni, skráði mig í FB, fór í myndlistanám og hef síðan bara verið í myndlist síðan. Þetta er svona þessi myndlist að vinna eiginlega þetta er eiginlega svona, þú veist, ég held þetta sé svona skildast í að vera bara eitthvað svona, vera bóndi eða einyrki eða eitthvað og þannig að maður er einhvern veginn bara alltaf í vinnunni og einhvern veginn bara alltaf að díla við hugmyndir og að skissa þeir og vinna í þeim og það er enginn svona sérstakur staður það sem maður ekki einhvern veginn að spá í myndlist. Þú veist, maður þarna, já, ég var alltaf aldrei upplifað, þú veist, það ekkert svona beint frí. Þannig að fyrir mér þá er svona mikil, þá er svona nokkur skref af einhvers konar hugmyndavinnu og skissuvinnu sem eiga sér stað kannski fyrir utan stúdíóið. Ég er með svona lítið svona konceptstúdíó heima, eða svona skrifstofu með tölvu sem ég vinn mikið í, skissa mikið í og ég get svona Já, get svona byrjað að vinna hugmyndi þar og sýningar og einhvern veginn svona lagt grunnina þeim og svo fer ég í stúdíó til þess að framlega verk eða þú veist, til þess að einhvern veginn hann að sullum bulla, eitthvað. Já, myndlist er voða miklu bara þess að ég upplifa að þetta er meira bara svona, þú veist, eitthvað svona bara heimspíkilegu lífstíll, þú veist, eða frekar en starf. Þú veist, það er svo mikið af svona málamiðlunum sem hann þarf í raun og vera að gera, þú veist, og hérna til þess að láti þetta einhvern veginn gangu, þannig að, þú veist, þetta er bara svona eins og bara ákveða að fara bara í, þú veist, appisumjúkula köflin og gerast einhvers konar munkur eða eitthvað, þú veist, þetta er bara, þú veist, þú er ákveðið að lifa svolítið svona samkvæmt ákveðnum svona lögmálum. Ég er sanns nýtt búin að vera núna með að taka þátt í listahátíðinni sem er hérna í samstarfi listahátíðan Akureyrar á Akureyri. Það sem ég gerði eitthvað svona contemporary dansverk sem ég hafði aldrei gert áður, svona mjög amatúrlegt samt sko og þarna, og ég flutti það ekki sjálfur og þarna, en það var gaman, ég hafði ekki gert gjörning í svolítið langan tíma og þarna, og þetta var svolítið að fara svona aftur í tíma fyrir mig en ógæslega gaman bara en, þarna, og svo er ég núna að vinna nokkrum svona samsýningum sem eru á næstu svona dreifði verið næstu 2 árin og það er náttúrulega það er svona búið að tegja rosa mikið úr allir dagskrá út af þessu COVID-vesinni sko. Þannig að já og svo er ég svona eitthvað já, bara svona sama gamla eitthvað svona umsóknar vinna og það allt saman Já, hlutverk myndlistar í nútíma samfélagi er ég held að sé náttúrulega bara mjög svona margþætt ég er svona mínar eigin hugmyndir það sko eða þú veist, mér veist
veist, það sem ég veist áhugavert við myndlist og það sem dregur mér svona inn í hana miklu liti er að þú veist, hún veit, þessi svona möguleikar sem eru fólknir í henni að hérna að svona takast á eitthvað svona óþekkjanleika þú veist, hún er einhvern veginn alltaf að leiða mann inn í eitthvað sem var hérna sem einhvern veginn, maður einhvern veginn gat ekki ímynda sér að sé til fyrir maður einhvern veginn stendur fram í fyrir því, þú veist, þetta svona, ég svona idealismur kannski hvað þetta varðar, sko, en ég svona trú alveg á svona getu þessara verka, sko, einhvern veginn, þú veist, til þess að hérna til þess að svona í alvörunni, hérna, hafa einhverja svona minniháttar, persónulega breytingar á svona, þú veist, fólk þú veist, sem verður á vegi þeirra, sko þannig að ég svona trúi alveg á myndli, sko, en þú veist, svo náttúrulega, þú veist, ef maður ætlar að vera eitthvað raunsæra, náttúrulega er líka, þú veist, bara svona gildinnar í nútíma samfélagi er, þú veist, bara svona eitthvað notagildi, þú veist, fólk gera notið, náttúrulega bara, þú veist, hérna, eitthvað til þess að bæði skreita heimilin og líka kannski bara víkaðu eitthvað, þú veist, fólk gera sett eitthvað inn á heimili sín sem er bæði fallegt og kannski eitthvað sem, hérna, þú veist, víkar einhvern veginn tilveruna fyrir þeim og þú veist, þá held að segja ekki þetta að líta fram hjá því, sko og það kannski að fyrir taugarnar og svona, eitthvað svona skreitilistar hérna svona hliðin, en ég meni hún er mjög raunveruleg og á alveg fullkomna rétt á sig líka og þú veist, og samaskapi, þú veist, einhvern veginn bara almenningsumhverfið og einhvern veginn þetta svona menningar, hérna já, ég veit ekki hvað maður á að kalla það, sko, eitthvað svona einhvers konar, já, svona, hérna Svona búið til eitthvað svona bara menningastaðal einhvern veginn fyrir samfélagið, þú veist, einhvern veginn svona, einhvern svona sjálfsmynd, einhvern svona samfélagsins að borgar með eitthvað sem, þú veist, svona, þú svona list hjálpar til við að viðhalda, þú veist, en þú veist, þú fylgir þá einhverjum svona, þú skal ekki einhverjum pólitísku stefnum með eitthvað þannig, sko. Þannig að já, ég heldur svona þjóni bara svona alls konar tilgangi, sko. Já, ég er svona, prívat og persónulega, ég hef svona áhuga á þessu svona meira kannski svona hérna svona persónulega svona kannski ég veit ekki svona heilaga hérna þessa heilögu svona nálgun þú veist svona listin í einhverum svona söfnum og einhvers staðar svona einhverum svona kirkjulegu samhengi trúlausu kirkjulegu samhengi kannski